Башкортостан Ямагат палатаһы Атай даны наградаһы дип исемләнгән республика конкурсына гаризалар кабул итә. Һаумыһыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Программабызның кунагы Башкортостандың Ямагат палатаһы эксперты Илшат Абдуллин. Илшат Халитович, һаумыһыгыз. Һаумыһыгыз. Атай даны конкурсына гаризалар кабул ителә башланы. Әүҙемлек һиҙеләме? Әйе, ысынлап та быйыл мына 6-сыға үткәрелгән был бик яхшы матур конкурс. Ни өсөндür быйыл әҙерәк әүҙемлек күлпәнерәк. Әҙерәк китә, шуға күрә мына бүгін шуның туралы һөйләп үткә килә. Шу күберәк катнашымдар өсөн һәм дә конкурстың условияларын аңлатып үткә килә инде. Гаризалар ҡасанға тиклем ҡабул ителә һәм ҡайҙа мөрәжәғәт итергә була? Гаризалар ҡабул ителә башланы беҙҙең марттың 19 марттан 30 апрельгә тиклем гаризалар һаман да мына ҡабул ителә. Улар мына конкурс эшләй. Быйыл мына әйткәндәй яңы үҙгәрештәр индерелде гаризалар бирү буйынса. Әгәр элек әҙерәк ҡатмарлыраҡ булһа, быйыл мына электрон рәүештә гаризаларҙы Ямагат палатаһының сайтына инеп, ондағы анкетаны шунда тултырып, матур ғына әйтеп, үҙенең бөтә булған теге информацияһын биреп, шунда электрон рәүештә генә гаризаны ебәрергә була. Уңайлыҡтар булдырылған. Уңайлыҡтар булдырды әлбиттә. Конкурста кемдәр ҡатнаша ала? Йәш сикләүе һәм башҡа ниндәйҙер талаптар бармы? Талаптар әлбиттә бар. Улар бөтәһе лә беҙҙең мына положение яҙылған сайтта. Беренсен әйтеп үтәм, уның өсөн беҙҙең Башҡортостанда 5 йылдан күберәк йәшәгән атайҙар һәм дә судимостары булмаған, алименттар буйынса бурыстары булмаған һәм дә актив үҙен йәмәғәт эшендә, эш коллективында күрһәткән шундай беҙҙең атайҙарҙың ғаризаларын көтөп ҡалабыҙ. Нимә ул атай абруйы? Был сараның әһәмиәте һәм төп маҡсаты нимәлә? Төп маҡсаты беҙҙең борон-борондан ни өсөндөр шулай килеп сыға, ҡатын-ҡыҙҙарға күберәк внимание, акцент. Иғтибар. Унда 8 март, әсәйҙәр көнө, тағы ләнде көндәр. Мына атайҙарға беҙҙең ни өсөндөр иғтибар күп бирелмәй. Һәм дә мына беҙ 2-нсе йыл үткәргәндә атайҙардан, хатта мына федераль химәлдә хәҙер мына атайҙар көнө булдырылды бит инде. Сөнки 23 февраль туҡтап ҡалманыҡ, шул уҡ атайҙарҙың көнө бар. Конкурс ғаризаларын баһалауҙың 3 шарты бар. Ниндәй шарттар тураһында һүҙ бара? Ысынлап та 3 төп шарттары бар. Уларында беренсеһе балаларға лайыҡлы тәрбиә биреү. Икенсеһе инде үҙенең эш коллективтарында үҙен матур итеп күрһәтеү. Матур итеп түгел, үҙенең юғары ҡаҙаныштарға ирешеүе. Һәм дә өсөнсө йәмғиәт эштәрендә ҡатнашыу һәм дә шуларҙы күрһәтеү инде. Атайҙар был конкурста үҙҙәре теләп ҡатнашамы, әллә йәмәғәт ойошмаһынан тәҡдим итергә тейештәрме? Мына үткән йылдар буйынса ҡарап килгәндә төрлөсә, сөнки ҡайбер атайҙар үҙҙәрен теләктәрен белдереп, үҙҙәре мына йөрөп, документтарҙы йыйып ебәрәләр ине. Ҡайһы бер райондарҙан, ҡайбер муниципалитеттарҙан эшләгән эштәренән ғаризалар килә торғайны, уларҙы үҙҙәрен һайлап алып ебәрәләр бит инде. Һәм дә бында тоже ни бар? Эш коллективынан ғаризалар ҡабул ителә. Һәм дә урындарда булған йәмәғәт ойошмаларынан, һәм дә райондарда булған беҙҙең йәмәғәт палаталарынан ғаризаларҙы әлбиттә ебәреү мөмкин. Һәм быйылғы конкурстың тағы бер үҙенсәлеге, ул былтырғы йылдарда еңеү яулай алмаған атайҙар, улар быйыл да ҡатнашырға уларҙың хоҡуҡтары бар, шулай бит? Элекке йылдарда күп кенә беҙҙең ғаризалар булды, әлбиттә бөтәһе еңеүсе була алманылар. Һәм улар өсөн быйыл тағы ла бер мөмкинселек бар, яңынан ғаризаларын ебәрергә мөмкин шул беҙҙең сайт аша. Былтырғы конкурстарҙа еңеүселәр менән ниндәйҙер бәйләнеш булдырылғанмы? Улар йәмәғәт эштәрендә ҡатнашалармы? Йәлеп ителгәндәрме? Әйткәндәй, мына мин электән әйтеп киләм, беҙҙең ошо конкурсҡа биргән, ғариза биргән
үзенең теләкләрен белдергән атайлар, улар уже еңүчеләр. Мен электән әйтеп калам бит. Чөнки онда бит безнең атайлар шулай. Бу конкурста катнашуга баҙнат иткән атайлар. Әйе, шуны әйтәм инде. Улар адакта мына Өфөгә килеп, мына теге ордендар бирә бит, төрле программа, онда котлаудар. Бунда килеп биткәндәр икеләтә еңүчеләр, минеңсә. Һәм дә еңүчеләр, әлбәттә, улар шундай актив атайлар. Улар үзенең теге гаиләһендә лә, авылдарында ла, калаларында ла үзләрен һәр вакыт актив үзләрен күрсәтәләр. Һәм дә улар әлбәттә бәйләнеш бар. Улар шунда ил агалары күптәре инде. Улар менә һәр вакыт төрле мәсьәләләрне Җәмәгать палаташа хәл итәргә мөмкинлек бар монда. Бундай конкурслар атайларның яуаплылыгын да арттыруга булышлык итә, шулай бит? Әлбәттә. Безнең бит атайларның гына яуаплылыгы түгел. Чөнки атайдың абруен күтәргән хәлдә, уның бит хатта балалар да буны күрә. Балалар шунда абруйлы атайын күреп, уларга моны охшарга тырыша. Һәм дә гаиләләр, хатын-кызлар, лоты өләсәйләр күрәләр бит инде ирдең шунда менә конкурста катнаша, шунда абруйлы икән. Эш коллективынан уны хөрмәттеләр бит инде. Җәмгыять оешмалары хөрмәттеләр. Әлбәттә, бу атайдың абруйлын күтәрә. Атайның мисалында үсәләр. Мисалында әлбәттә, һәм дә ундай кешеләр менә тагыла дәртләнеп, тагыла күз гайрәт итеп, тагыла матур итеп үзләренең эшләрен алга алып баралар һәм дә бүтәннәргә мисал булып, өлгү булып, үзләренең матур итеп эшләрен күрһәтеп, шайтып матур тормыш яшәйләр. Мин шайтып уйлыйм. Бу конкурс алтын сыйл рәттән үткәрелә. Айрылса нинди район калалардан катнашучылар күбрәк? Бик күп районнардан ел һайын безнең география ничектер үзгәреп тора. Кайбер елларда теге Урал арягыннан күбрәк була, икенче еллары безнең теге Нефтекама яктарыннан, Борай яктарыннан, Север яктарында. Гомумән әйткәндә, бөтен районнардан да әлбәттә килеп тора гаризалар. Тота килеп, кайһы яктарны дип әйтергә кыйынһынам. Үзләренең яшәү рәвеше менән, хезмәте менән абруй казанган атайлар конкурста катнашалар. Уларның тормыш тәҗрибәһе, уларның дөрес тәрбия бирүләре өлгү итеп куйыламы? Әлбәттә, конкурстың моны иң төп максаттары шул дип уйлыйм. Чөнки моны уларның булган тәҗрибәһен күрәтеп, уларның булган казанышларын күрәтеп, уларның булган абруйлыгын күрһәтеп, бөтә дөньяга улар моны өлгү булып сыгалар бу конкурстан. Шул бик яхшы һөҗүмтә дип әйтә алам. Әйдәгез тагылы бер тапкыр тамашачыларның ихтәренә төшереп үтәйек. Гаризаларны касанга тиклем тапшырырга була һәм кайда мөрәҗәгать итәргә? Гаризаларны 19 мартын алып безнең сайтта, Җәмәгать палатаның сайтында 30 апрельгә тиклем кабул ителә. Һәм дә быел тагыла әйтәм, конкурсның шартлары җиңеләйтелде. Электрон вариантта анкетаны тултырып, шунда гына өйдән чыкмай гына гаризаларны җибәрергә мөмкинлек бар. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Үсеп килгән буынды лаеклы тәрбияләгән, гаилә кыйммәтләрен һаклаган һәм әлбәттә җәмәгать эшләрендә әүдем катнашкан атайлар бу конкурста зур теләк менән катнашырдар дигән ышаныста калабыз. Рәхмәт. Студиябыз кунагы Башкортостандың Җәмәгать палатаһы эксперты Илшат Абдуллин менән Атай даны наградаһы дип исемләнгән республика конкурсы турында әңгәмәләштек. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.